Renta sangla kadigitilog deti ni chat-chaten. Renta sangla kadigiti luglugan agraira manen dito Ilocos Norte. Rentaan da sa da nga isalda deta lugan. Ay nga rentaan da. Luko-luko mo digitoy. Dinggente man deti nabayagen ang modus operandi mga idol. Babayan iti panagtultuloy ti coverage sa IFM News. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Nagbalaag ni Miss Dayan Shot Portugal may sa kadagiti car rental owners iti publiko kang runaan na kadagiti mga lukloko kadakwada asar dengan dokumante renta sangla ang modus operandi da kuna ni Miss Portugal amay sa isuna a biktima ket tina isang lalugan na ket expander imbatad na at isaan nga ammo dagiti nang isang laket at ti GPS tilugan isuan na ibabawi met lang daytoy mamati ni Miss Portugal nga dati grupo da dagitoy anang aramid ti renta sangla. Aday may nagrenta ngamin sir anya hindi that was September 27 nga ibaga na sir nga masapol mi itilugan ta nagminatay kami ko na sir from Dingras nakmam ko na isungay may dito yung opisina ket masapol ni antik ket aga ko ti Hawaii tilugan ta nagminatay kami ma'am isung may nakagrenta tilugan ko na sir itatan alaga po ta diti panakisa sa una kanyak nalallokoy naktakas lamet ag peso ti panang ibagbaga na sir o alawen kuya anat masapol mga lugan ko nak sir diti inikak iti expander isuna tay 7-seaters ti pang family kapag luganan da kano usar-usaren da kano diti minatay da ginggana kan tiponpon mayat met pay lang iti panagbaybayad na 2 days nga panagrenta na mayat ti panagbaybayad na umay agbayad kanya ngem iti nag-extend isuna iti 1 week or 7 days sir ijayen nga nang rugin iti kasla panagkutob ko nga hanmet nga umay agbayad din sir iso kakasla madidetoy ko nakiti sir chachatek isuna sir tawtawagak di met agreplyen. Sagun kan Miss Portugal asaan lang isuna ti biktima no di kadi aduda car rental sa sinagay sa dagiti suspect. Ingunam-gunam ni Ma'am Diana kadagiti amin a car rental sa ngagan da kumakang runaan na ket adun dagiti tattao amang liblimo. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.